Keta a wuti baka sehen dallen di, a woni kata gollen dallen ŋa. Basa a sehi da na boren kontoyen koyi ya, i ga ma famu ti digamen ŋa, a wori na kontoyen koyi ya ti gollen xa yi. A ti n kuna ti Alla yi. لأكيدن Min ga ra here kutu a ga borinun ŋa, here be a ga wa tunu jaja bori la nta har baane. A ra nta kata i yimme demana kille ma kiɲe batanan ŋa. Hon palle a ga nda halla koyi. Bismillahi. فجعلهم. فجعلهم. Ibrahima, i ga diga waxati ke be, a da borinu ku, i diga yi awa i me ɲiran ŋa. A yimme diga kapiya, killen noxondi, a ri du wara sendi. I ta ɲaxa moxo. A ti, n paten talindi. N ta ke yani de. I diga na toxo. Ha. Jama lagarun banŋe, lahunton do watonto benu go halle, a ra koni kun jondi. Lenki xoni, a ga nda diga, a ga nda de, a wa ino yo xoni wede. Bori, bori. Ŋurni kontoyen ko ya xay. A sage, a ri bori nun ko homa kompen ŋa. An ga na laxe ŋuyi bane, laxe ŋuyi na a ɲa ŋo taxo ho xorendi. A ta tumpilli ho tugunu ŋuno, i ga ndarame, i ga ngilame moxo be. Wa keda. I wo yigandun ŋa lano hina, nan diga i me ɲiran ŋa, bori ŋo barke lona di. I nda sage waxati be worna yiga. A ra laxe ŋuyi. ألا تأكلون, a ya ŋorni ken koni. A ga nta yigene, i ma jaabi. Bismillahi. فجعلهم, ay hay gara borinu kusunya, جذاذا, kutu kutu hoya, إلا كبيرا, ma ga nta ho xore, لهم, borinun dangani, borinun fo xora, ken bane toxono, a ra i sagaren jongi ken xannen ŋa. لعلهم, a ra kenya kundo mani sabuda, a wo sini i karunko, يرجعون, i na sage, إليه, katta ho xoren ŋa, basa an ga na ri golliran ŋa, ho xoren ŋa ntirindini, golle ɲa xa moxo, manna ga kita, kona kenya, wa keda. A ra ɲa ken sabuda, i na sage kati hakarun ŋa. Sehen ŋa moxo soro, a ra gollen xa na hay. Bismillahi. قالوا. I sage, i ra gollen ŋa ri, i ti: من فعل هذا, ko bane na ke golle golle, بآلهتنا, ti o ko borinun ŋa, إنه, ke golle gollanan ŋa, لمن الظالمين, ke ɲa tuɲangundana yi de. قالوا. I ti me dangani. سمعنا فتى. O do mi honnan xay muku. يذكرهم. A borinu ku lebunu. يقال له. Ken ta ɲaana sere su golle ken palle. I wo ti na dati Ibrahim. إبراهيم. Naam. قالوا. I ti me dangani. فأتوا به. A do Ibrahima le. على أعين الناس. Jaman jondi be su were lenki, jamanin su were. لعلهم. A wo sini jaman ŋa. يشهدون. I na seede golli bure ɲaŋanan ŋa. قالوا. I do Ibrahima de, i ta dangani. أأنت. Yalli an ke Ibrahima na an ɲaana ke golle golle, بآلهتنا, o ku borinun ŋa wa, يا إبراهيم. Ibrahim. قال. Ama a kuru, ama gollen ko, i ke da ɲa, i ma ɲa. A ti, بل. A wara, فعله كبيرهم. I ho xore ɲaana ɲa, هذا, ke ho xore. فاسألوهم. Kata abda ni nge tirindi. A xanti yimme tirindi. إن كانوا ينطقون. I ga nda i go sehene. A ɲa himme ni. Kata an bila ga ti a ɲaana ke ɲa ga. A ga ɲa himme ken tirindi kona ke ɲa ŋa. A keda an da i sehene. A ga ra ho sorono. A ga ra wo i torandanan konni. Basa tore bati. A xura koni nanti a ra nta rono i yimme do torandaxa. A toxo ke ta, ginda a ga ro hari torandanan konni, fulani yani n toro. Xari tirindi, ginde go sene. Kini na koyiya, a kontonten ni, an ga torono, a kontonten ni, a ra nta i torandanan konni. Bisimilahi. فرجعوا. I hayi ga sage. إلى أنفسهم. Kati duya. Ke ga digami ga kida tongu tongu ŋa. Be su haxaren dan ku jamandi. فقالوا. I ti mani i du noxondi. إنكم. A be su ra ki i du noxondi ken paxati. Tongu tongu. An kun koni waxa du torono ti bori batiyen ŋa. Ken waxati ŋa ke yanqa be su noxondi. Basa i da tu tigi tigi tigi. Himbe ga kata ɲaana homa ken kita. I ma kati torondanun xana konne. I mera xire nanti tongu to yo kuma di du toro fu. Ke yanqa be su noxondi. ثم نكسوا. ثم نكسوا. Ken palle Alla hay ga ra i tilla saga. على رؤوسهم. Wari mun kamma kadi. Bas an ga na i do Alla bate, an siginten ŋa an tan kamma. Nga an ga bugu do Alla bate, an na ɲunkulanya kamma, an ga xanun kamma. Alla hay ga ri wari xanun kamma kadi. I sage kata kahira xun kadi. Ken ni maniya, na ta'annut. Na hawa yo, na hanta yo, n genta baka ke kamma. I ti mani? لقد علمت. I ti wallahi Ibrahima an da tu, ما هؤلاء nanti ku borinu ma ɲa, ينطقون. I ga wo sehene, an ken tini o ni tirindi mani, an ga tu nta sehene. I ke bira ken jabu ŋo ken noxondi. Ibrahima ti dangani. أفتعبدون. Ke biren ŋa yalli an kun ga wo duŋe hon batunu, من دون الله, Alla tana yi, لا ينفعكم, ken nta xa nahana har baane ya, شيئا ولا يضركم, a nta xa torono har baane ya. أف لكم. Ke biren ŋa motiyen ŋo an kun dangani, ولما, a do timen ŋo hon dangani, تعبدون, a wo ken batunu, من دون الله, gilli Alla tana yi. أفلا تعقلون. A xa nta haqirene ken di nanti ken nta xabanan bati. A ri sagon su kita, a ɲi me. A ra wutu ke a xanne maxa. Nan xura, i yimme da, a do jaman da, a ra nta soroni duya janki batana. A ra nta ɲontono baki duya janki batana. A ra wutu ke a xanne maxa na ke xurandi. Ibrahima alayhi salatu wasalam, a wucce, a ma digame ko, digame be a wa ɲaana mukana ɲaxala ta gara, ma ga nta digamu sikki. An ke be wa muku, an ke wa simana tara garen kutu. Mais fil haqiqa a ma gara. A wun su di, ken digamu sikki, a na digamen di. Hillo, a ra ken ɲa Alla jaatindi. Lenki xalle ke, إني سقيم, n ke ma saha. A do, فعله كبيرهم, borinu ku ho xoore ŋa na dabari. Digamen mukana, a ti ma saha hontay, ken di a ra garen kutu. Digamen mukana, a ti borinun ko xoore ɲa na ɲa, a ra garen kutu, a ken ɲa na ɲa. Wo sikkandi, aywa, a ra ken ɲa i kagume sara. Aha, a ti i axi yaxare ɲa ni. Donc, sere ɲaxe na ɲaxe ni, axi yaxare ni, axi yaxare ɲa ni, digamen mukana, an ga simana a gara. Ken palle ku digamu sikki, fil haqiqa, a mukana ɲa wa simana gare, ken palle gare he. إني سقيم, yani, sikkanta di Ibrahima me, ga ku samuntoro me naxa, a sondomen nta sahana, a haten nta wasena kamma, i gollu ku di moxonu ku, an ta an paten ga sana, an sondomen nta sahane wure, a wurini kiɲe, a dan ku gollu do ku ɲa moxonun tinki haten ga sana, an tin sondomen sahande. Haqiqa. Ke biren ŋa, nan diga mani doru, nda mani no. O nda ri o ri ni mani. Ku gollun ti n ke sondomen sahandini, n ke haten nta wasini kamma. Ke biren xa diga lingo toxo yere. Ke biren ŋa, haqiqan di gare he, a ra tonŋu ɲa koni. Hillandi, a ga ti ho xoore ɲa na ɲa. Wa fil haqiqa, a ra ken ko تبكيتا لقومه. Ko i me ga ra jaabi moxo be. An ke ŋa tu i nta sehene, an ke nti mani sabura o koni tirindi. A ra wutu ke ɲa xanne maxa. N ke wa tu an nta sehene, an ku ŋa tu an nta sehene. Ke biren ŋa an xura jaman nanti i nta sehene, a ra wutu ke ɲa xanne maxa. Koy malikanun ga ti halakinton da sisa, xa sage, إلى مساكنكم, xa ra xa taxuran ŋa, وإلى ما أترفتم فيه, neema be ga wono, xa ri katta ken ŋa, لعلكم تسألون, xa ri taxu, worna ga ɲaga wo, aw ɲaana wa. Ken للتبكيت, nan soyi seren ŋa. A, seren ŋo ho ken koni, a ro garen ta bana. Ken xa nan kiɲe fil haqiqa gare he. A ga ti an na gamundi, bane ndangani i axi yaxare, i renmen da ti, i yaqen da ti axi ɲa ni. يعني في الدين والخلقة. المؤمنون إخوة. Bon, ke do ke yaxare, o su ni islamiye, ke bira a xiɲeni. A da ko ken ɲa sabu dangani. Ɗum fil haqiqa, a digamu kusu, haqiqa ndi a sunto ŋuye. Xa koni moxondi, mukana ŋa simana ti gare ɲeni. Bon, ken Ibrahima a ŋarintaxu, a ga ra digamu sikki be koni, a wa ɲaana mukana ɲaxala ti gare ɲeni, na toxo danxanaxu maxa gare yi mehe, ken di ku digamu sikki. Ken ɲa sabu laxara kota, i nda kiɲeyi tan sehe do Alla yi, a na hiɲaxa bondi, a wotini ke da garu sikki kutu. Garu sikki, o garu ɲime heke. A di su ɲa Alla dinan siginde ɲa sabura, dinan demande ɲa sabura, killen koye ɲa sabura. A ke biren ŋa, garante kende, an nan kanu gare ŋure de. An nan kanu gare ŋure de. Hintuwanun ti, gare ɲa bonta jukkun su ka mantenŋa. Tawo gilli garen bonnenŋa. Hali garanten ŋa na tonŋu ko tabe, a serenta saxay. Hukama wal arab ra ken koni. Ti garen ɲa bonta honsu ka mantenŋa. Aw saxura on bakka seren kamma. Tawo gilli garen bonnenŋa. Hara ŋa na tonŋu ko tabe, serenta saxay. Gare gilli silamaxu ŋa mari, hore nta garana badan. Bo silamaxu li xari na ken po bane bexu na buguno. Na garen biti hosire. Hari sangendi hosire he. Bisimilahi. Hake dai wala. Hake dai wala. Honna tuwana ɲa kambe. An ga tu baga ke mani. Hake na tuwana ɲa ke. Bisimilahi. قالوا. Ke biren ŋa, a ga ɲa ke moxo di, i ti me dangani, حرقوه. حرقوه. Ibrahima ke xarabi. وانصروا آلهتكم. Xara bornun de mata biyen ŋa. إن كنتم A ga nda ɲi, فاعلين. A go bornun koni demana, ay ke bira dema moxo ma dangi o na bidi. Kona ko Namrud bun Kan'an, bun Sanjarib, bun Namrud, bun Kus, bun Ham, bun Nuh. Sere bure. Mani sabure ga ra binde ŋutu, toran gabenni, yangan xaten gabenni. Mani sabure ga ra biyen bane wutu. Basa Ibrahima hay ga joppe ke moxo be ni yagundi, ni la xoso, ni di borinun kontoyen koy. A ke biren ŋa. Ken posore ŋa ni kebe, o na ho ɲeyi himbe, o ga nta domina me ɲa sere hina. Ken ɲa sabuni i ga ra binde ŋutu. Bisimilahi. قلنا. I la ken ɲa dunkarandi de, i di moxon soro na xane maxa. Alla ti, awa, i la Ibrahima, i la i moxon soro na xane maxa. I la gallen kori. Na Ibrahima ri ga na ro kompendi kason ŋa, na tagay xorun dabari, na awa woy debe ga na ti kusa, sunkumu, awa, yiti lasirinu, kaso bane, i wo suwan kapame. A wo gilli Ibrahima konnaxun ŋa, sere ga nda watu, a wo take ŋutunu, Alla ŋa nda saha, ŋo ke kappa Ibrahima bi suwan ŋa. A wo gilli Ibrahima konnaxun ŋa, i bori xanuyen ŋa, yaxaren ŋo take ŋutunu, i hajundi, ŋa nda ke haju kita, aywa, awa, ke bire ŋo ra ke suwa ka Ibrahima bi suwan ŋa. Yaxaren ŋo wurundini, nan diga suwan xobo, aywa, an na ke mundi, baraje mundiyen sabura i bori maxa, nan diga suwan ka Ibrahima bi suwan ŋa. Sere ŋa nda kalla ke wucce noxondi, a wo wasini ŋa nda kara kara ke bugin na burendi, a ga na a xobo suwan ŋa na kahu Ibrahima bi suwan ŋa, mina barajen kita. I ri lamuriyen kahuma me keta suwan ŋa, i da yimben katayi do bangen suya. A ke biren ŋa, i ti wo Ibrahima seri na di, i ma moxon tu. Basa yimben kumi nan kumi nan kumi noxon su suwa kaso bane. Aw kappa me ti hasanden do demanden ŋa. Yeliŋe ŋa nda kampe a kammundi, an ŋo yerna di, i ma tu i go himbe ɲaana. Bito ɲira o kumini. I ga ti wo Ibrahima serna di, i ma moxo tu, i ma moxo tu. Alla taga hollangante ke, awa gidun ŋara ho ke Iblisa, a ya li yere xa. A ra moxo koyi ya, moxo be i ga ra wo ken dabarini na sera di. Ke biren ŋa a ra mani ɲa, a ra manjani xun koyi ya, kiɲeni jo. Aha, i wa dabarini do halle ya, a na gamundi awa na a katu. I na himbe wara de, an wara yirema halle. A hulana ken dabari. I da Ibrahima riga na xarullayi, na wara i tagayun awa, a kompun kamma, na wara manjani ko ken noxondi, awa xarun ŋayi, kulumbantaŋe ŋayi, ken paxati kamun do ŋuɲe, a do malikan su ka humanten di xanne wara, a do taga hon su, an da bugu adamarenmen bane. Ken paxati be su ra xaru xanbaneya. I ti mani, taga hon su ti, e Alla, Ibrahima na minɲaŋe ɲi, i wa walla yimben di, komen nta ŋuɲen di, himbe ga wa an bane bata a halle, an ŋo dugene, ke biren ŋa, an ga nta ho konni, dunŋo ku da o na dema. Alla na ti dangani, a ga ra ko moxo be toŋu ɲeni. Ibrahima yani n ke xalilun ŋa, minɲaŋen ti maxa Ibrahima halle, n ke a na kaman ŋa, kamanen nta Ibrahima maxa, n ke xa na halle. Nxa, n da lusonon kini a xa yi, a xa sun kiɲeyi, an da dunŋe himbe ni dema, ken na dema. Nxa, a ga ma dunŋe taxa ni dema, xa ra hin toxo n ke maxa, n ke wa moxon tu, xari n di minɲaŋen toxo me. A ɲa ken moxo di xa, bira ke be i ga ra lamuru kete worna seri, comme Alla ti himbe ga na katarni, a ga nda gema di. Aywa, kammen go malika be maxa kelli. A ti Ibrahima, an da lunŋa nda ŋo yimben kalli sisa sisa. Hanken go malika be maxa ri, an da lunŋa nda Ibrahima ŋo hanken girindi sisa ro yimbe ke sora. A wotini su ka humande, su dangani malla haxay. N ke wasanni Alla yi sembe hon soro, ken ga ɲa Alla yi. I ra siti waxati be keta i worna seri. A ti toŋo bati tunkanta ma Alla sennaxu ŋa nda ŋani, tigay ŋa nda, marande ŋa nda, kapalle manta ŋa. I da seri keta, a wo yimben do sen naxa, kammun do yimben naxa. Awa malika Jibrilu da gemu, a ti Ibrahim, an ŋo lahini ŋa haju wa maxa na kinda wa? A ti haju ɲi maxa, me ginde na kan ke ɲa da Jibrilu, ayi hunti maxa na kanda. Jibrilu tara ke biren ŋa, an tan kama ɲagana, a ti n ke ni n kama ɲaga, hasbi, a ti a ga wi n ke moxon tu bane, ken n ke wasana ɲagandi. N ga wo moxo be a watu ŋan, ko honto no n ga wa konna da. علمه بحالي يغني عن سؤالي. عظيم. Ibrahim alayhi salatu wasalam, ke waxati, a wunŋo sino 16, honti 16. I ra seri yimben di. Ke biren ŋa Ibrahima ma laxaru xasa, a ma ti kome sunu i dema. Ke biren ŋa i ra mani ɲa, i ri sekon xa ɲa, i go yimben kalli moxo be taga honsu. An da bugu xisen bane, ken ɲa futene ya. I wotini ken sabura xise tanta ho muka lunguntenni. Xisa gumu Alla sallama ti, aywa, xise o na kari a kalle baraje ŋa yi. A ti sere be guma haka hana ŋa na kari 100 baraje wa nda. Hillandi ŋa na kari a nta 100 bakka. Sikkandin xa hana ŋa na kari ken nta hillandin barajen bakka. Ke su wureni maniya, kon sikki keta i guma hana ŋa nta kalle. 100 ho sere xise bane kalle. An na wali ɲa bakari moxo sere ma na 100 kita. A ken wori wori. Xise ŋoni an ga na wari a kari ma na 100 baraje kita. Wa sigi hana an guma hana na kari xa hana. Manna ke wara kane. Alla ho xanunte, an ga na ken xoni, a masiban xoren ni de. Ke bala xisu be go duna di sisa kun xa he. A ma ya kun jori yime. En ho mumun na heti Alla komo surun ŋa, komi Darumi wara xara Kahfu dungonu ŋulle. Ho mumun xa hana i ra masiban kita do Alla komo surun xonnaxun ŋa. Komi hay kuma na xisen be koni ke. En adamare min xa. An ga nda Alla komo soron xanu, an na nahan kita duna a do laxara. An ga ndi xoni xa, an na masiban kita duna a do laxara. A toxo. Bakarla. Bakarla degume. A fati sisa, sisa, sisa. Waxati ma ko hina. Ne ya hamaxa. Laxasara. Laxasara. Ni laxasara ni janaja ŋa. Xanne ya hamaxa na xabran noro farsene pro. Bismillah. Aywa. Ay, naam. Hintuwanu ŋotini, kumpe be zafarani ga wono, ti xisen tarno kendi. A ra wucce be ɲa yimme ndi, riwayanu ŋu me soxina di, bito ɲeri, 40 kota, 50 kota, ala kulli hal, a ra wucce gabe ɲa di, ke suni Alla hikimaye, Alla kappe ɲeni ke. Bisimilahi. Qulna, i da sera di xoni, be suri talloni ni kitellondi. Alla ti a ga nda duŋe, taxani dema, xara dema. A ga ma duŋe xa, xarinda toxo meyi, ɲana kamaŋa, ɲa miɲeŋeni. A ma duŋe. Alla ti a ga ra i hinsu toxinki Alla maxa. Ke biren o kura mani ko, o kuti. O ra yimben saha lemma, o ti yimbe. كوني An ke na ɲa بردا murayya, وسلاما a do kisiye. على إبراهيم. Ibrahima kamma hakeda. Muray a do kisiye. A ga may kisiyen konni, muray yimbe bane ni Ibrahima halakini. Ba Alla ga na ti himbe ɲa, ken ŋo ɲana maga kiɲe ma i xempaɲe. Yimben koni tayi ɲeni, mi Alla ti a ɲa muray ŋa, a ga may kisiyen konni, kisiyen ɲi me ɲi Ibrahima halakini, a muray ɲa halakini. Nga a ɲa muray ŋa, a do kisiye. Bira kebe a ga halla koy taga hon suya, ni jon koy taga honun kamaŋa. A hay gara muhali ɲa da, na mu'jiza ɲa da. Yimbe koni la da xase hiti murayya. Ken noxo su, malikan da a ri ga ti kunken ŋa, a mari yere yimben di datti de, i da a ri ga ti kunken ŋa. A ga wo kiɲene, ken da ɲi i da tapinun bayino. Yaxen texen da ŋunuye, ji ɲaxen funti yimben di himbe ga li, na fulorunu senundi yimben di noxu be haramparen ga ni, na doroke, ken na i da ŋunu mbuga a ra doroke. Na doroken bugu arjanna di, na litayi, na doroken la xannen ŋa, na talla xoore ŋa ra tappe ke kamma, nan diga a ri ga na taxundi ken talla xoore kamma, hakada, a ɲa ke moxo ya di. I ga ra seri kata bila go kiɲene yimben noxon ŋa, ke su ka humante ɲa nan gemu ken waxati tugunane noxon di. Malikan taxa tata Jibril a wa masalandini. A ti Ibrahim, an kamanti na i kuɲinden kiɲandanŋa. Tanpiti ga ra tu nanti yimben nte yexananun torono. Ibrahima ɲa masalana, a ti ke wundi de, i ga ra lunŋoye be kita, i ga ra kota haqe be ɲa yimben di, i wucce ma me kita hina. Basa i ɲi yimben di ŋa, i ɲi arjanna honu ɲa kamma. Arjanna tapi ɲa li, a talla ɲa li, a fulorunu ɲa li, a doroke ɲa li a xannen ŋa. A ɲa jiminni. I ga ra wucce be ɲa yimben di, i ma me lunŋoye kita dunari hina, i wundi. Wotay Namrudu na toxoy sankason kamma, yimbe maxa keta xoni hi ɲeme, na toxo hayindini, a wo yimbe ke banŋen payini, a yaxo Ibrahima ya, a wa ho taxuna tate, a wo komi a ga wo naxo xoore di, a yimbe ra ke ŋari. A ra gango a ti Ibrahim, an kaman be laniyen ga kata rono an do ke yimbe naxa, a tonŋu tonŋu ŋa, an kaman ke xo a xooren ni de. Alla wo baka, a ti Alla wo baka. An ta kanna, an ga na giri nan sigi yimbe ke ga nta an torono. Ibrahima a ti n ke ta kanna. A ti giri an nan bugu nan pay. Ibrahima giri, a wa kuma nan tere yinben di ma ga wa baka. A ga kiɲe, a ga bugu sellen ŋa, a ti Ibrahim, n da yugo wari taxunan tatte, a da n so tagaye di, koni ke ŋa. Ibrahima ta dangani, a ti ke ni sirahun malika ɲi, n kamanda wara kati ŋa, a ni n xidi hata. Namrudu a ti Ibrahim, ke biren ŋa a ga wo ke moxo di, ŋorni tintoye mundu an kaman ŋa. Na sabu ɲa n ga ra laniye ŋari moxo be, a do an na ke hamundi, a kallankaxu be wari, a ga ra ɲanken da, bire be an ga bara be su yi ma bane, an bara honsu batunu ma bane, a ra ke dabaranda, ken sawura, ŋorni tintoyen killen bugundi ndo an kama naxa, an kama hisirin ŋa lehe. A ta ŋorni mani ɲa da, a ti ŋorni 4000 an kama da. Ibrahima ta dangani, a ta haranga nda ke ɲa, na ɲi an ga moxo ke di, Alla hamminta an 4000 na ŋa de, ma ŋa na bugadi nda linke xallen di. A di Ibrahima, a ti ken bane lanta ke ŋa de, nin pankan toxono, na lo an ken xalle ke di lanta. Nxa, a ra riga wo, a ma riga wo, 4000 nan xoni, min ga ra kini an kama ŋa. A ra 4000 na bugundi na kini Alla yi. Nxa, ke ɲa sabu ya a hati Ibrahima yi. A ra hayna toxono. بسم الله. وأرادوا كيدا. لا أستطيع ترك ملكي. الرسول الأكرم يقول: حب الرياسة رأس كل خطيئة. Lantin pankamaxun toxono. Alla faaren da ken tonŋundi. A ti ho buren su yonkola ni maniya, masiban su yonkola, kanankaxun xanuye. An ga da kanankaxun xanu bane, an ɲaxanta ho ya halle. An ho su walli, nanti ke ya munda na linkira naxa. Ke ga na ɲa bane, ke ni ke hankan bononte. Hankan ga na xoxo sere sondomen di a xanuye, dunte ŋa xunta di. Hara ganda sikka i ma maxa nanti a wa mundini hankan bonde a wa kalli. Hara ma. Kileme ga sere tana yi. رأس كل خطيئة. Man lo Namrudu do tonŋundi naxa sisa, n panka. Ibrahima haminta hankan ŋa, a kaman paminta hanka. A ganda ɲa kaho Ibrahima sisa, hanka ke Alla na ho kapaya maxa, anta hari bane bakay. بسم الله. وأرادوا كيدا. I da here bure lamuru ti Ibrahima, o na bi. فجعلناهم. O ku di ya ɲa الأخسرين, himbe gan kasaranta, o da kisindi. ونجيناه. O da Ibrahima kisindi. ولوطا. A ro, aywa, Luti, ken ni Ibrahima axi golle men ŋa Haran. إلى الأرض. Ken tonŋundi nan kahu Ibrahima yi. Ke bire i bugu kata ŋuɲen ŋa, ŋuɲen be باركنا فيها, o ga ra xeerin gabonda di, للعالمين. O taga hon dangani, i diga Sham. Ibrahima yanga Palestine. Awa nan noxu ɲugo dabari Khalil, harsa debe ke wono, wa xili Khalil. A misiden ŋono, a xaburun ŋono, lenki lenki, a wo Yahudiyanu maxa Israil. Miside ke Islam ɲa ɲa di. An pungu 20 sine kita, lahajiri ɲugoyi. Yahudiyanu di a mara hankatu no na sir gabe kari. I da kiɲe zari'a, soxore, i na kata di gana moxo be, i hara xentexe. Bon, Lut ken dangi kane honne, a ni ga Sazom. Alla da Lutu xa na ɲa annabi ɲime na ya xifare. Ibrahima kille ke di, a do Lut, a do Sarata, i yanqa Harrana, i da wucce ɲa no, ken palle i diga Misra, ken palle a sagiri halle ga na le Sham, i wodi noqu bira Sabu, Palestine wa noqu ŋa yanqa no. Bismillah. ووهبنا إسحاق. O da Ishaqa kini Ibrahima ya, bira kebe a ga ra kari i habankandi, i sirundi, lemmen maya maxa, o da lemmen kini a yi. Wa Yaquba, o da Yaquba kini a yi, ken ni lenjidinte ya, ken ni kisimaren ŋa. وكلا. A ti, aywa, Ibrahima di renme ke di kisimare ke, o ri su ɲa Alla komo sirun ŋa, o di ɲa diinan kanankun ŋa, i wo serun kandana, soku yamariyen ŋa, o da golle siren, awa ho sirun gollen parinaxu, katta i su ka hamanten ŋa, na sallen siginden parinaxu kattiya, a ro jakka kinnen parinaxu kattiya. Ibrahima di renmu ku ɲa batanu ilana, o ku tunganda. Luti xa hinjanen ŋa, o da xa ku, aywa, kiten ŋa, na tuwaxun kini a yi, o da Luti kisindi gilli deben ŋa, deben be, a dunkonun ga ɲi gollini alxabaisa, golli buren ga ni ɲaŋi ke ya. Yugo do yugo, na me gulla, na sangati a kampi honun ŋa, silinŋu ŋa ra me, kurkurunu ŋa ra me, na gore ŋa ra, himbe ga na gaɲe. Aywa. Ni ku dabarne, Ludi soron ɲaana ku su joppa. Bismillahi. إنهم. A ti Lutiya, من الصالحين, a wo gilli o komo sirun ŋa. Bismillahi. إنهم. Luti serun ŋa, كانوا i ɲa قوم سوء i ɲa serun hogureya, فاسقين i ɲa diinan bakami. وأدخلناه O ra Lutu rondi, في رحمتنا o hinnayen ni, إنه an na tu Lutu ya, من الصالحين, a gilli Alla komo sirun ŋa. ونوحا. An da Nuhu xa hinjanen xara. إذ Bire ɲa ni, نادى Nuhu ga gangundi. من قبل. A ri awa ke ɲa Ibrahima do Luti kaane, a ti n kama, maxa ka taxana toxo ŋuɲen kamma kahiriya. Ken biren ŋa, ken da ɲa tore de. Wujine sine, tankarage sine na kuma. O jaabindi Nuhu danŋa ni, o da Nuhu kisindi, a da dunkonun kisindi, bakka sunun ŋa, العظيم, ken xoren ŋa ni. ونصرناه O da Nuhu deema, من القوم bakka serun toran ŋa, الذين seru benu كذبوا i ga garankutundi, بآياتنا toxo ayanun ŋa. إنهم An na tu Nuhu serun ŋa, كانوا i xa na ɲa قوم سوء seru hogureya, فأغرقناهم o ri toxondi jindi, i su kamanten ŋa. وداود. An na Dawuda xa hinjanen xara, وسليمان. A do awa i renme Sulaymana. إذ Dawuda a ra 100 siine a kita. A do Musa naxa 500 a do 60 do siino 9. Wonnati a do 70 do siino 9. A renme Suleyman, ken da 50 a do siino 9 kita, ken ni riwaya ɲugoy. Hono a huŋo ɲini ke. Suleymani do Alla faren sarayen naxa 1700 siine. Lenki ma ke duna wara. Duna xase a di kaman kurumba. Bismillahi. إذ bire ɲa ni. يحكمان. Suleymani do Dawuda i li hay kitini. في الحرث. Soxohondi. إذ Bire be. نفشت غنم القوم. Seru yugo dabanu hay ga bonondindi. Aywa, ho soxohondi. وكنا. Wurondi i tila. Naganantano. Alla ti o ku tunka ɲa شاهدين seedanun ŋa لحكمهم, i da n ke kiite da a ma ɲo halle. I da kiiten kutu. Dawuda ti soxoho gumen na dabanu ŋutu. An be dabanu ŋa tere na soxohon bonondi ke biren ŋa, a ya wa an dabanu ŋutunu an tila. ففهمناها سليمان. O da Suleymani fahamundi kiite ke ya. وكلا. Yani, ken da kiite ɲugo ɲa ti ijtihadin ŋa. Dawuda sage kata xalle ke ya. Wa kullan, a ti lemme ke do habe ke su, آتينا o di suku, حكما annabi ɲummaxun ŋa, وعلما ni suku tuwaxun ŋa, dinan pinundi, i di ke wa koni, tuwaxun gaben Dawuda xalle ke, Alla kite ɲeni. Naam, kite ɲengente he. Nxa Suleiman da jitihadi ɲugo ɲa, ti fahamuyen ŋa, ke biren ŋa, a xa ni Alla tuwaxu ɲi, a xa tilinŋunten ni. Ke ma ti a haba ni ke, i yan xasayi, la, a sage kata lemmen xallen ŋa. A ken na koy, الحكمة ضالة المؤمن. Hintuwaxu ɲani silamin potununten ŋa, an ga na wari noqu be bane, an na riga. A ti n dabantunu wurondi, a diga wa, a dabanun tila, a digin soxo wondi, a ra su bonondi, i ra su yiga hari bane ma toxo. Hawen da kiten kutu, a ti ke biren ŋa, an da, a dabanun su wutu. I bugunte Suleiman, ke kota lemine ɲeni, sino 11. A ti n pa wara ɲa xa moxo. Ti a ra dabanun kini soxo gumen ŋa. Suleiman ti, aywa, a xoni ga na hin kinni nke, ti nke na kutu, nke ma ya ɲaana ke ya. Wa ke biren ŋa, an na ga muni ŋa ɲaana moxo be ya, ken pinne ŋo a ga su da dina ke ya. I diga moxon koni haben da, ti a lemmen tire, ti ginda ŋa ra hin kini ke ya. I ɲa ɲaana moxo ɲugo di, ken moxo hinne ŋo be su da, ken kawanta moxo buru. A ri remmen xiri. A ti xa moxo ni. A ti ho. A ti بحق النبوة والأبوة إلا ما أخبرتني. يعني عزم عليه. Li habaxun pakken sabuda. A do annabiɲumaxun sabura. Himbe ga wa maxa a ga newundin xalle ke a kinda. Ke biren a ti basu nda a ga ɲa kundun ŋa. An ga ra ɲa moxo be an toxo kundun ŋa, daban ŋo toxo ke maxa. Xa wureni a wa xati minni, a wa yinten xesunu, a wo na hene tare menga. Bon, daba gumen xa wo soxo, tegumen ten soxono. A ga nda soxo na minindi na dabari. A ga nda kiɲe kota be daba nga wa yigana haqqen ŋa. Be su ga sede a yiga kota ɲi kunduya. Ke biren a na daban kinei, a na ten kinei. A Dawuda ti tonŋu tonŋu, an ga ra kite be kutu ke an telenŋunta, o na ɲa n xallen ŋa. A gaben ni, a me yugoni kotayi, yaxaru hilli hay ga ra me kita lempidi, aywa ni toxo noxu yugo laxabure li a ro lemmen diga. Lemme be ga wono be su ti ken ni ke xallen ŋa, laxaburen da an xallen ŋa diga, a ra an xallen ŋa diga. I di Dawuda noxun ŋa, lembane be su ti ke a honi, laxaburen ga ra himbe yiga be su ti ken ni banen xallen ŋa. Bon, Dawuda ra kiten kutu a ti na kini hoxoren ŋa. I ga danginde Sulemani ri tirindi a ɲa xa moxo, i ra moxon kada. A ti na ɲa ke moxo ri, an ta kini hoxoren bane de. O na kutuni naxane de, xa ti labon ŋa, o wa taxani na ro me naxa. Hoxoren dunŋe tay, nanti na kutu. Ko tugunenti, ke biren ŋa an ta kiɲene kendi. Xa ma kutu xara toxa maxa. Sulemani da bosi hoxoren ŋa, na kini ho tugunen ŋa. A ken ga dunŋe tay, o na a kutu, a renme ga hadi. O na toxono, a ken da an diga, a renme ga ni a ni. A ra bosi na kini hoxoren ŋa, haben da dunkarandi. Ka goni, fahami ŋo me noxo ɲa di, ayo hiɲa koyni. A koni, an ga tu himbe famun tanga, maxa ndu daro. An xaralleman ni wo, an lemmen ni wo, hoho, an ga tu an famun tanga ta. Alla xallen ŋa ni Alla xallen ŋa. Himbe ga ra famu dinan tanga, a ga na himbe koni, a ri Alla xallen ŋa, a mi xalle koni. Famu ni famu yi ŋa. An na Dawuda sere. Ke su ni i kun sariya ɲi, amma ku lenki, dabanun bonondinde, tenundi, mo ken ta ɲaana ke moxo di. O ko mazhabin di, nahanu ma'ashar malikiya, Maliki gan ko mazhabin di, daban ga nda ten bonondi wurondi, A ga nda ɲi dabanu ku tuyinten nta taxuranŋa ti yadayinŋa. A tu dabanu ɲugonu ŋo taxuranŋa, be su wa tu, kulani nanun koni, i baka, be so ken tu. O nta ro kenŋa. A ga nda ɲi dabanun bugu wuro ɲa di, i tuyinte xase nta ti yadantaxunŋa, i ma sitiya, ma laxe ɲa ma soxiya ke kota, ke birenŋa فعلى ربها, ke birenŋa a wa dabanun kama, i ga nda himbe bonondi, i wa tugana. Har ke ŋa nda hunŋu daban ximanŋa, i wo seron xilli, i menu ga wa tu, i wa jate ligana, a wa hinu hili do me naxa. Ke ŋa na ɲi hina a sure ma bange, a senu nta kurumba ɲa na wuce ɲa. Woti a ga nda suro wo suro, a nta da a do ŋuɲen kamanŋa. Donc, a wajibinten ŋo dabagumen kamma, a ɲaana n paxare toxo a di. Kitu karagani, dabagumen tugarun nta bane a di, ken bala su ka mande dabagumen na tugana. An te ɲeni an daba ke, a xa te ɲeni te ke, an ɲa xalle ke na xallen sugutana. بسم الله. وسخرنا الجبال. Alla ti o da gidun xaja. مع داود. Dawuda dangani. يسبحن. O da gidun xaja kappa Dawuda yi, i wo subhanallah konne ɲaana. والطير. A do yilingun xaja kappa Dawuda yi, i wo subhanallah konne ɲaana. Ke moxo ni. Aywa. Dawuda alayhi salatu wassalam. Ken ga nda yi, وكنا فاعلين. O ku da ken ɲa de, hari ken ga ne kaba koy an ko maxa, o da ken ɲa. Naam. Dawuda alayhi salam. A ga nda hata wase, an da bugu no, an da bugu kanpallen ŋa. A wi moxon surondini, adamarenmu ŋorni, kanpi honu ŋorni, gidu, a ga nda himbe subhanallah konne be ɲa, wo saga ɲa ri da bate. Lunŋe be ga wa xannen di, an ŋo tini a do timindi yoku ɲaana do me, na toxo a xannen baane ya ni. Wara ke ɲa da. O ti qaida ŋono. Ho ga ni mu'jiza yi annabi ɲimmun da. An ta ɲaana muhali ya, ken na ɲa karama ya Alla wali ɲugo da. Ahmadu Dasuqi wali ɲa ni Misra jamanen xaramoxo xoore ɲugo ni. Ken karama ɲugo ni ke ya. A ga nda Alla hin konne ɲa, yeligu ŋorni. Yeligu ŋa ɲimini, gidu ŋa ɲimini. Bismillah. قال الإمام الغزالي رحمه الله في كتاب المناقلات أن الصوفية يشاهدون الملائكة في يقظة، ويدرسون طهارة نفوسهم وتزكية قلوبهم وقطعهم العلائق وحسمهم مواد أسباب الدنيا من الجاه والمال واعتبار عادات الصوفية علما دائما وعملا مستمرا. Bismillah. وعلمناه. Ken palle Dawuda, o ra tuyindi. صنعة لبوس. Mexen doroken xa hana golli moxo ŋa. لكم. A mexen doroke be ga wo sitini. An kun adamarenmu dangani. لتحصنكم. Ko sabura na an kun tanga. من بأسكم. A ga me gajan xoten ŋa. فهل أنتم. Yalli an kun makanko شاكرون. A wo Alla neman ku fana. Adamarenmu yummatunu, a wo neman ku fana. Dawuda kane. Mexe panpalanu ɲa dabarini, mexe hatalanu. Aha, an na sitan kane ya, an na sitan palle ya, an na melikan kitten ŋa. A doroke ma, Dawuda holana dabari. Salatu wassalam. Manna sabu, malikanu hilli danginten pay. Dawuda wo sakka, kuma ga wo xenxene. Banen ti banen da, a, Dawuda yugu sire. Banen ti banen da, n xa maganta. A yigene jamanen nabure ɲi, hankama ɲani jamanen nabure, a birene ke ɲa di. Yani, a sirenni, nxa ken nta haso honne. A ra ken famu koronde ke di. A ra Alla ɲaga ti Alla, an ni ŋari jaxa golle, ŋaro birene ke be di, na toxo ma kiɲe jamanen gore ŋa. Alla ko sagara mexe moxo moxo da, awo mexen doro ken dabarini. Yimbe wutiyen nta di, tuntu wutiyen nta di, awa, bunne wutiyen nta di, tanayen nta di, kulan nta di, balan nta di, marton nta di. Mexe wo ɲaana kitten di, komi se xotinte, koy male. A wa futunu moxo be ga lada, a wa gusunu moxo be ga lada, a wa botunu moxo be ga lada. A kitte duron ŋa kunu ŋa. Serun da mexe doro ke dabari ŋari Dawuda yayi na sere. A wa gagana. A bani ɲaana i musaxan ŋa. A bani a wa ken kuyini. A bani a wa ken sadaxana. An da ho gaga a gonda ni sikko ke moxo di. Ala kulli hal, timmanto ɲani kuyi, ke timmanten ni, sere be, an ga nda yi, an ga hohoya, an ɲi me ga nde hoɲa nan bire tayi, ke ɲan timmanta. A sere be ga ne jamanen gollen ŋa, a ma kabe, an na jamanen gore ɲi ga bil ma'ruf. Haqqe be go gemaŋa. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Bira kebe islaminun pinga kine. Konta Omar tu ti telemun taxunŋa, a ri naxana sitiŋa. A na sahabanun xiri. A ti basindare. A ti Omaru di karunko. I worini i musaxan bugu ke gore di bil ma'ruf. Parce que a wara soxo, Umaru ntaxa soxono. A wara jagundi, Umaru ntaxa jagundini. A wara daba mare, Umaru ntaxa daba mare, moxo tana xari. A hin su gemunten ŋo, a ga gollen ŋa. Kebira Umaru koren bire na xa moxo. Kebira a ga xalle be gono, a koren xa na musaxan ŋo baga kendi bil ma'ruf. Mais bil ma'ruf, a kore, a ga ɲaana hangama kota be, na ɲi yigandame be go sorena kara, ho tana ma katta sorene ken palle, an ga ni ho tana soro, an ta lugunu, an ken na ke ɲa mani sawra, taxa hawa ya hangama ŋa sawa. Yiramu be ga ɲa ga xannen ŋa, ke ɲiran bane, an ga na hotana ro ni me ga hiti ke ŋa, a ba kan xannen ŋa. Madina yurube na lunŋo na new, mais Umaru kara ma yurube, a ma lunŋo, a ma new. Na saba naxan site be ga wadi. Umaru ɲi radiyallahu anhu. Madina, a ga na yugo ŋari, an noxo ŋa daro, aw guma ɲaana an sanpadi, aw tini an ke na ke, an ke na faran sabani wari ɲi kundu, a ga ra ho kurumba sendi. A wara misiren di, salli waxati ŋa na dangi, a go saxano, taxo xarana, maxo hoyne, a waxa bugundi, guma. Xa baxandi ga huɲa. Kammen ŋorni hanken ŋo karne. Hanken do kanŋen tarni, a do goren tarni. Kammen do kanŋen tarni, a do goren tarni. An na ho a ɲaana kammen ŋure, a do hanken ŋure, an ŋo kanŋen kitana, an ŋo goren kitana. Xa ma saxu yere. Haziman, a wo do besu, a wo saxandi, a wo kanundi, a wo kundanundi, wurondi, kiyendi. Bisimilahi. O da hanken xaja, a renme Suleymani dangani, hanke a karayen xote ŋa ni, aw aya bandi roxa a karayen mulle ŋa ni, ken su di golle ŋa ni, A tapi ŋa na saxu, hanka xote ŋorna wure, an da ŋuɲe ŋara waxati ke be, hanka hegelanda wo digana. Wara kiɲe Suleymani da. Bismillahi. تجري Hanke ke na wuru, بأمره ti awa Suleymani yamariyen ŋa, إلى الأرض katta ŋuɲen ŋa, التي ŋuɲen be, باركنا o ga da xeerin gabondi, فيها ke ŋuɲe di ken ni Shamiya. وكنا O ku tunka ɲi عالمين tuwani, بكل شيء, ho su, o ga da ho kini Suleymani ya. O wa xalama, o wa tu. Aha, a sura xiri kata maniya, maxa yanqaye, a do kufande. A ma yi du daro, a ma Alla fisirin ŋa la. Bismillahi. ومن الشياطين من O ra yemmun xaja a dangani gilli jinnan seytanun ŋa. يغوصون Hol wo tuɲini له a dangani hanŋen di, i ro hanŋen pu kaba kontonŋo baka, a naburi manponunŋo baka, himbenu me ga nta walli i ra wo baka. I wa kinne, i senta di. ويعملون عملا, i wo gollu tana gollini, دون ذلك ken do tuɲiye, ken nta bana, i wo tagandina dangani, i wo kompun dabarina da, i wo gidun karana da, i wo killun bugundina da, i wo tagayin gilondini na gilondi gilo moxo di. Adamaren me tagaye ma ke me baga gilo na kane, ama me baga gilo na halle. Wala kiɲa Suleiman alayhi salam.